Ma näitan, kuidas käib kalavõrgu kudumine. Vajalikud töövahendid on käbi ja kaladi. Käbi ümber põimitakse niit ja kaladiga hoitakse silmavahet. Materjalid, mida kasutada, on siis erinevad. Linane, puuvillane, võib olla peenem, võib olla jämedam. Aga arvestama peab seda, et mida jämedam on nüüd lõng, seda vähem materjali mahub käbi peale ja seda rohkem tuleb sõlmi. Praegu me teeme, mitte ei koo kalavõrku, et minna kalale, vaid me koome avoska või setka või lihtsalt võrkkoti. See on nüüd nõukaajast pärit kott, mida kõik vanemad inimesed kindlasti mäletavad, millega me kõik käisime poes. Ja mis mahutas hästi palju, mis venis hästi palju. Sõna avoska on ukraina keelest tulenev, mille tõlge on umbes selline, et õnne tunne. Nõukogude aeg, kui poes ei olnud mitte midagi saada, keegi ei teadnud, millal kaup tuleb, mis seal saada on, siis oli sul taskus avoska, mis mahutas hästi palju, mis mahtus peopessa, mida inimesed hoidsidki taskus. Ja siis, kui poes midagi oli, siis oli hea võtta. Punumiseks me kasutame traditsioonilist kalavõrgu kudumise tehnikat ja me kasutame kahekordset umbsõlme. Võrkkoti kudumist mina alustan sangadest. Kõigepealt on eraldi sangad tehtud ja siis tuleb siia sangade külge juba kott. Koti koome ringi ja siis, kui on soovitud pikkus on käes, siis tuleb juba põhi omavahel kokku kududa. Sõlmi väga kõvasti, isegi pingutama ei pea, sellepärast, et kui raskus tuleb sisse, siis need sõlmed nii venivad juba ise kinni rohkem. Et niit iseenesest ei ole elastne, aga ta venib niimoodi, siis võtab nagu selle kuju. Näiteks. Ta võib niipidi minna laiaks ja ta võib minna niukseks pikaks. Et vanasti oli 3-liitrised purgid näiteks. Neid tassiti alati avoskaga. Või meie teeme siin praegult kahekordse sõlme, just sellepärast, et ta oleks hästi tugev, et sõlm ei hakkaks libisema. See nüüd annab silma suuruse. Kahekordne umbsõlm, üks kord ja samast august uuesti. Ükski sõlm ei tohi, aas ei tohi vahele jääda, siis on kotis auk. Kõik sõlmed järjest. Üks kord ja teine kord. Ja nüüd tuleb kinni. Siis lased teile siit maha. Sangadega peab olema nüüd see kuskile kinnitatud võrk. On see siis, ma ei tea, kapi käepide, ukse käepide, kuhu iganes. Ta peab olema pingul. Meil see ring sai täis. Ja nüüd saame hakata põhja tegema. Põhja kokku kudumiseks. Kasutan ma nüüd natukene väiksemat, kitsamat kaladit. See on nüüd selline kitsam. Et siis need põhjaaugud ei jää väga suured. Ja tuleb hakata silmasid võtma ühelt poolt ja teiselt poolt. Et need kaks omavahel saaks kokku. Ja ühelt poolt, teiselt poolt, ühelt poolt, teiselt poolt. Kui siin eksida, siis on augud põhjas. Vahepeal, kui tulevad keerud sisse, siis saab keerud mingisest välja. Siin tuleb alati jälgida, et oleks ühelt poolt ja teiselt poolt võetud sõlm. Võtame tagant sõlme. Kahekordne umbsõlmega seome kinni. Põhi on meil valmis. Ja ega see lõpetamine ei olegi midagi teist moodi kui alustamine. Seome lihtsalt need viimased jälle kahe
kordse umbsõlmega kokku. Nii. Nüüd on põhi olemas. Ja raskuseid kandes see sõlm siis ise venib veel rohkem kinni. Et põhimõtteliselt on võrk valmis, aga nüüd on need igasugused niidikesed, otsakesed, mis siis lihtsalt ka kääridega pingutan. Nii, kõik sabad on läinud. Ja põhimõtteliselt on nüüd valmis. Kõige parem omadus selle võrgu juures on see, et ta mahutab hästi palju ja ta on tugev. Ja kui ta on tühi, siis ta on hästi väike.